Ok. Moi, disons, c'est ma foi assez. Train miniature, connaissez-vous? Train miniature. Vous êtes juste plus à filmer les trains. Ouais. Plus filmer. Un plus, ouais. Ça. Bon, mais là qu'on voit la locomotive, C'est avec la 3 trucks, c'est un autre. Ouais. Vous en allez jusqu'à où? Gaspé. Gaspé à retour. On vient de Rimouski. Vous allez à Gaspé, Puis on en revient à Rimouski. Ouais. Ouais. Non, on s'en vient à 13. Ouais. 13, mais dans le sens droit. On vient de prendre les à droite. c'est ça? Ouais. Ça, dans ta droite, tu veux vraiment bouger comme ça, c'est facile. Nous autres, on filme le train puis on connaît quasiment toutes les sortes de locomotives. Là. En avant, c'est quoi? La part 940 PH, l'H2? Ben, c'est des. 40 PH. Ouais. Les wagons ici, je me rappelle plus comment ça s'appelle. Bot. Ça, c'est des wagons en acier inoxydable puis. C'est via Océan, c'est. Anciennement, ça appartenait au Canadien Pacifique depuis 1957 qui sont rentrés tous en service. La demande a été passée en construction quand j'avais fait depuis puissant. Mais ça, je pensais qu'il y avait les 70 M2, là, les EMD, je pense. Là. Ouais. Ça, je pense qu'il en avait fait une. Ça, c'était 4200, si je me trompe pas, c'est ça qu'il disait. Là. Bon, peut-être qu'il s'est fait battre le record. On s'entend que ça, c'est les années 68, 69 que ça a été fait, cette locomotive-là. Les autres en 2010, mais. Ouais, 4200, ça a été dessus, je pense. Ah, ben, ça. Même peut-être bien que tu avais deux moteurs là-dedans. Peut-être. Moteur simple, il est possible que ce soit juste ça qui est. Parce je que, pense que c'est vrai. parce que la M640, on s'entend que c'est un 18 cylindres en ligne. Un 18. Puis la raison pourquoi que ça a été mis de côté au remisage, parce que le crankshaft il a cassé. Puis quand que le crankshaft il casse sur un 18 cylindres, tu remplaces pas ça si aisément ça. C'est sûr que. Ah, je sais où ce qu'on est. L'autre fois, j'ai passé avec mon véhicule, ça. Ouais. On t'appresse. Ouais. T'avais filmé. Côté droite. Il y a le crossing qui s'en vient, là. On le voit là-bas. Un crossing? Ah, ben oui. Québec. Price, Québec. Yes, that's a crossing. J'ai fait par exprès. Crossing, Price, Québec. It's one and another for the Latin. 20 octobre 2010, Québec. Ici Alexandre avec. On est dans le skyline du virage Chaleur. Tu filmes encore? Oh ouais. Reviens, ça va. Ok. On est quelque part entre Mont-Joli puis Amqui, là. Jusqu'à maintenant, le voyage se déroule très très bien. Dieu merci, on peut de lumière. Oui. Ouais, c'est vrai. Là, je vais installer mon trépied dessus. Ça te dérange pas? Est-ce qu'il va être bon pour un moment encore? Ok. Je vais le filmer parce que j'ai pas de lampe de poche, c'est filmant. Moi-même, avec la lampe de poche, ça fait mal. Ah ouais? Ouais. Moi, Ça, c'est quand que je fume dans les fenêtres, là. ouais, ici, on te tape tout. Ok. De quoi? C'est Saint-Noël, puis c'est la façon qu'on a crié ici, c'était excellent. Ok. Ah, si tu dis. Ouais. Tu peux me filmer en fait de faire un bord, ne dérange pas. Ouais. Now, that's my friend Vincent Beaupré, alias Your friend, yes. NBC69 on YouTube. NBC 69, yes. Our friend. NBC 6901. Yeah. Okay.
That's right. We'll change my camera. On the other side of skyline. That's right. Yes. We'll enlarge the tripod. Well, On the bank. for all people checking my video, I try to speak in English. You're good English. Thank you. Yes, yes. Okay. That's right. Au moins, je dis pas juste yes, no toaster. Yes, that's right. You're great in English. Thank you. Practice and you will see. You will speak English like me. I'm not perfect, but my English is increasing. Yeah, that's good. That's good. Okay, let's. Okay, we'll try. Right? Okay. Quebec. We are in We're in Quebec. We'll cross the CN 562. Yeah. But for now, we see a little bit Quebec, and hope you like that. So you're sure that's Quebec? Yes, that's Quebec. Okay. We'll see the factory. A little far, but that's a great place. The restaurant is right here. The Quebec restaurant is right here. Yes. What? Yeah. And the school buses and many houses and Yes, I remember. That's Quebec. power factory. Okay. And now we'll see the factory. I think it's a sheet factory or wood. So we'll see. That will be more easy to see. But I think that my camera have not lights, doesn't have lights. But we see enough. Okay. The factory is so far, but we will see. We will see. That's right. Yeah. That's the wood factory of Quebec. Now we'll see all of these little factories. Like we can see the train horns and whistles all the time because in Valbriand there's so much teenager that walk on the tracks, and that's dangerous. This is a real crossing. Okay. Valbriand is very fast to roll a train. I seen the church. Yes, the church, the Catholic church was in the right, but I didn't film it. I will show you the rest of Valbriand. I don't know if you see, but there is a lot of houses, and in front of us we have the train, the 3 engines, and we'll see Amqui and maybe CN 562. The CN was in the New Brunswick. We'll see if the CN will be on our route. We'll see that after. Thanks. Okay, now we're in Amqui. Okay, now we're in Amqui, where probably we'll cross the CN. The CN 562 in front of us, or if we don't, that will be in Cosapiscal, Quebec, but I don't know. I will see. Okay, we're in Amqui. I know that we don't see around us,